Karik ita-boot mai iha igreja, tama iha igreja. Karik ita-boot hanesan husu ba Maromak, ba Na'i Maromak milagre ida. Karik ita husu ba Na'i Maromak buat ida ne'ebé ke la posivel ba ema, ou la posivel ba umanu. Buat ne'e tama ba parte ne'e espirituál, sobrenaturál. Ida-ne'e maka Bíblia orienta ita nu'udar Kristu Jesus ninia dixípulu hodi fiar ba buat ne'ebé sobrenaturál. Fiar ba buat ne'ebé ke ema la iha kapasidade hodi halo, maibé Maromak iha kapasidade, ou Maromak iha podér hotu-hotu hodi halo. Bíblia fó hanoin ba ita, Bíblia fó ezemplus barak loos kona-ba ema ne'ebé uza ninia fiar sobrenaturál i sira haree milagre.